Faatalofa atu foi i lenei itula taeao i le mamalu o le tatou atunuu i e foi ona mafai ona maimoa mai i lenei video. Ia, o le e le o toe po se lilo i le tatou atunuu o le taeao o le manumalo, taeao na tatou faamanatuina ai le toe soifua mai o le tatou Alii Faaola, e ui lava ina tupu i le 2000 ma tupu tausaga talu ai, ae o lo o lagona pea i lenei taimi le matautia o le toe tu o Iesu e le gata i le o lona maliu e pei ona tatou faamanatuina ai i lenei vaiaso. Ae e fia faamalosi foi ia te oe i lenei taeao, te iloa ua e fiafia i lenei taeao ua toe tu Iesu. E mea pei ona fai atu e ui lava na o se mea na tupu i le 2000 tausaga ua mavae, ae tatou te lagona pea le olioli ma le fiafia ona o le Atua lea tatou te auauna i ai, o ia o le Atua soifua. E pei ona fai mai ai le tusi a Roma mataupu e 6 a lona fuaiupu e 9, ua tatou iloa ua toe tu mai Keriso nai e ua oti, e le toe maliu lava o ia, e le toe pule le oti ia te ia. Amen. Ae ou te fia faasoa ia te oe i lenei taeao i le taua o le maliu o Iesu ma lona toe tu mai. Amen. E pei ona i ai le tusi muamua Korinito muamua fai mai, auā o le mataupu i le satauro o le valea lea i e malaia, a o le mana o le Atua ia te i tatou o e ua faaolaina. O le taua o le maliu o Iesu ma lona toe tu mai. Te fia faasoa ia te oe, o le taua muamua ua tā maua ai le manumalo. Tā maua ai le manumalo, muamua Korinito 15 fuaiupu 57, ae faafetai i le Atua o le na te foaina mai le manumalo ia te i tatou, e ala mai i lo tatou Alii o Iesu Keriso. Amen. O le manumalo lea na tatou maua mai le maliu ma le toe tu mai o Iesu Keriso. E pei ona i ai mei na ua oo i le aso lea ua maliu ona sae, luaina ai lea o le ie puipui o le malumalu, o le ata o i taua ua ta saoloto, ua ta manumalo, ua o le taimi lea e feagai atu ai, ua na o le ositaulaga e fai ona oo i totonu, a o le taimi nei ua maua le ta avanoa, maua le ta saolotoga, e pei ona fai mai le Roma e 8 fuaiupu 37, a ua tatou manumalo ai ai nei mea uma lava, ona o ia ua alofa mai ia te i tatou. O lo o tautala Paulo i mataupu le 8 i le manuia o le tagata faatuatua. O le a? O le isi lea, o le manumalo. Tatou te ola ai la i se olaga manumalo, tatou te auauna ai o i tatou o tagata manumalo, e savali, a e savali e iloa o oe o le tagata manumalo, ae tautala o oe o le tagata manumalo. Amen. Ua tā maua ai le manumalo. Lona lua, fai mai, auā o i latou uma o e na whanau mai le Atua, e manumalo i latou i le lalolagi, o lenei foi le manumalo e manumalo ai le lalolagi, o lo tatou faatuatua lava, muamua Ioane 5 fuaiupu e 4. Amen. Ina ua uma ona avea oe ma tagata faatuatua ma e talitonu i le Atua, o lou Atua, o lou Faaola, o lou Tupu, o lou Alii, e okomeki lava na e claimina le manumalo lea. Aisea? Ona ua uma ona saunia e le Alii Faaola le saolotoga ma le manumalo lea na tapenaina mo i taua ma le lalolagi atoa. Saoloto mai faiga a le tiapolo, saoloto mai fita ma faigata, saoloto mai le amo a le pologa, saoloto mai faafitauli o le olaga, saoloto mai mea faafiafia o lenei olaga, saoloto mai mailei ma ufanafana a le fili, saoloto mai mea leaga o lenei olaga. Uma ona tapenaina e le Atua. Amen. Fai mai, pei ona fetalai Iesu i ona soo. Le Ioane na 16, fuaiupu 33, fai mai, i ona soo mai Iesu, ia au, in me you will find peace. In the world you will find tribulation. Ae fai mai la le faaiuga o lana tala mai, a ia outou lototele, ua ou manumalo i le lalolagi. Amen. Ua ia faaleaogaina le pule ma le authority na tuu i alii ia na faasatauroina faipule ma faailoa i ai, ua manumalo ia te i latou i lea lava mea. Amen. E le gata ua tāmau ai le manumalo, a ua tāmau ai le faamalologa. Amen. E pei ona fai mai Isaia e 53, fuaiupu e 5 mai, a ua manua o ia na o a tatou solitulafono, ua momomo o ia ona o a tatou amio leaga. O le aoaiga e filemu ai sa i ona luga lea, o ona faalavalava foi ua malolo ai tatou. Leaga koe lipiki mai e Peteru ma mo Peteru e 2 fuaiupu e 24 mai, o le na aveina e ia o tatou agasala i lona lava tino i luga o le laau, ina ia tietea ai outou ma agasala, tatou te nofo ai i le amiotonu, o ona faalavalava foi e malolo ai outou. Amen. E leai se isi mea e o i ai le lalolagi i le taimi nei mo le faamalologa. Pau o ta mea e fai e taua tagata talitonu ma le claim i le suafa o Iesu ua uma ona tapenaina e le Atua. Ae pau le ta mea e fai o ka claim ina i le suafa o Iesu le faamalologa e pei foi ona i ai lenei vaitau i le lalolagi i le fevesi ae solo o le faamai. A o oe le tagata faatuatua ma le tagata talitonu, tatou te tutū i le faatuatua, tatou te talitonu o ia o lo tatou malologa, na te faamalolo i lou tino, na te faamalolo i lou agaga, na te faamalolo i lou mafaufau ma mea uma tatou te popole ai. E le gata o ia ua tatou maua ai le malologa, a o ia ua tatou maua ai le filemu ma le leleiga ma le loto e tasi. Amen. I le satauro na maua mai ai e le lalolagi le avanoa e lelei ai ma le Atua, ma toe maua ai le sootaga i le va o le tagata ma le Atua. E pei na ua uma ona fai e le Atua le tagata tuu i le faatoaga, na latalata le sootaga lea. Ae na ua le usitai le tagata ma agasala, fai mai na motusia le mafutaga lea. Ae a, na toe aapa a le Atua, na saili le lagi ma le lalolagi e leai se isi, ae na toe aapa a le Atua i lona lava alo. Ea, ina ia faia se leleiga. Amen. E pei ona fai mai le Efeso e 2, Efeso e 2 na e fai mai ai fuaiupu e 14, fuaiupu e 14. Auā o ia tatou te lelei ai, ua na faia ia tasi o e sa faalua, ua na soloia foi le pa vaeloto sa vaeluaina ai. Amen. O le taua na o le maliu ma le toetu Iesu, ua toe maua ai le leleiga a le tagata ma le Atua. Amen. Ae e faigata ona o le tagata lava ia. O le leleiga mo le lalolagi, o le filemu na ia aumaia, ma le unity, it comes only by the blood of the cross. La e fai mai ai ia Paulo ia i le Ekalesia i Kolose, Kolose, ia faaleleia o ia mea uma lava ma ia, ina ia lelei i le toto o lona satauro, o mea i le lalolagi atoa ma mea i le lagi. So o le leleiga la lea ma le filemu ma le unity na aumai e le maliu ma le toetu o Iesu. Amen. E le gata i lea, fai mai ua toilalo ai le oti ma le agasala. E pei ona i ai, le oti e o fea i ai lou tui, le tuga maua e o fea i ai lou manumalo. O le maliu o Iesu na magalo ai agasala a le lalolagi. O a leaga na i ai tagata, ua soloia uma ina ua maliu Iesu e totogi ai sala a tagata. E pei lava le upu o le pese tatou te masani ai, fai mai, o a'u e tatau ona faasatauro, o a'u e tatau ona oti ma momomo, o a'u e tatau ona tautau i le laau, a o Iesu na maliu e sui ai a'u, sui ai oe. Amen. E te iloa o le sui tulaga na maliu ai Iesu mo tāua. Amen. E te silafia le tala, na mananao tagata e tatala Parapa, ae faasatauro Iesu. O ia, o Parapa, o le tagata e i ai lana sala, e tonu lana sala, e tatau foi ona oti. Ae a, na sui tulaga ai Iesu. O Iesu o le tagata e le i ai se agasala. Amen. Fai mai ua manao tagata e tatala Parapa ae faasatauro Iesu. E te leo o le ata na o Parapa, o le ata o tāua. Amen. Leaga o tāua e tatau ona oti. Tāua e tatau ona faasala i le lalolagi nei, e tonu lava le sala i luga o le tagata na commit ina le sala ma le faaletonu. E tatau ai lava la le faasalaga. Amen. Ae fai mai, o lea ua uma ona togi e Iesu ta leaga ma ta agasala. Amen. E pei ona i ai Parapa. Fai mai na faatauina mai tatou e Keriso ai le faafanoga o le Tulafono, ina ua faafanoina o ia mai tatou. A ua tusia, e faafanoina lava i latou uma o e faatau, faatautauina i le laau. Kalatia fuaiupu, Kalatia, Kalatia e 3 mataupu e 13. Amen. O le matautia ngā ma le lelei ma le tāua o le maliu o Iesu, to i lalo ai le oti ma le agasala. Pau lava lau mea e fai i le taimi nei, a se faamaualalo i luma o le Atua. Amen. Leaga o ia fai mai, fai mai ia, ia, ia le tusi ngā Korinito mai, sa pei o ia o se tagata agasala. For our sake he make him to be sin, who knew no sin, that in him we might become the righteousness of God. E leai se agaga agasala, ae na avea o pei o se agasala, na avea e pei o se pologa, na avea e pei o se tagata solitulafono, na ia foaina lona ola e sui ai oe, sui ai au, sui ai le lalolagi agasala. O tāua ia te oe le maliu ma le toetū o Iesu. E tatau ona ta faatauaina, leaga na maua ai le tā manumalo, maua ai le faamalologa, maua ai le filemu, maua ai le leleiga, maua ai tatou le unity i luma o le Atua, ua toilalo ai le oti ma le agasala. O se fesili la mo oe ma au i lenei taeao, e faapefea la ona ta faatauaina? Muamua, ia e manatua o luga o le satauro e le o se vaaiga matagofie na i ai. Amen. E le o se vaaiga matagofie na i ai. Ae ia vaai le tagata na tautau ai, ia e manatua, o Iesu lea na tautau luga o le satauro, o ia o le alo o le Atua, o ia o le tupu o tupu, o ia o le faaola o le lalolagi, o ia o le alii o alii, o le silisili ese, o le faipule, o le alii o le filemu, o le Atua malosi, o le Tama o le faavavau, na maliu mataga i luga o le satauro, ona o oe ma au e tasaofaga atu i le ola faavavau. Amen. O le a la sau taui atu ai i lona alofa? Talia Iesu i lou loto. Talia Iesu i lou agaga e fai ma alii ma faaola. Pau na le ta mea e fai. A e aua ne i galo ia te oe, ua uma ona tapenaina e le Atua le faaolataga mo i taua. Talitonu i ai lou loto o ia o le Atua fai vavega na te faamanuia ia te oe. E faamanuia foi le Atua i lou olaga ma mea uma tatou te mananao i ai. Taua o le maliu ma le toetū o Iesu. Tau ina ia faamanuia le Atua ia te oe i lenei taeao. Ia, le a se manaoga i lou loto, tuu i le Atua ia aoga lenei aso sa o toetū, e toe faafou ai le lua mafutaga ma le Atua, ma, ma, ma e toe vaavaai ai le Atua i le pesi nei foi o lenei faamai e tatou iloa, Aua ne i maluelue lou faatuatua, o ia o le Atua na te tali i lau tatalo ma lau tatalo. Faafetai Tama i lau upu na matou faalogo i lenei taeao. O ai foi lea o matamata mai i lenei video lo matou Tama matou tatalo i lenei taeao. Le a se manaoga i o latou loto, faafeiloaia e lau afio lo matou Tama. Le vevesi ai foi o le lalolagi Tama i lenei faamai. Matou tatalo ia te oe, e pei ona matou faalogo ai, o oe matou te maua ai le faamalologa e faamalolo i o matou tino ma o matou loto, ma o matou agaga Tama. Aua ne i o matou atuatu vale, aua ne i o matou losilosi vale, aua foi ne i o matou masalosalo ia te oe, ua uma ona e tapenaina le manumalo mo i matou lo matou Atua. Faamanuia lau afio i se o matamata i lenei video lo matou Tama. E i ai lou manuia folafola i luga ia te i latou lo matou Atua. Tatalo mo le matou Peresetene, matou, ma, matou tagatanuu uma lo matou Atua ia faapena ona i ai lau faamalologa i luga o le lalolagi i lenei taimi. Tapenaina e lau afio se vailaau, foai le tomai ma le atamai i fomai, tapenaina ai se vailaau mo lenei faamai Tama, a o le tatalo ia tapenaina o matou loto mo lou afio lo matou Tama, tatalo i lau afio, nisi o mamai, nisi foi o afaina i lenei faamai, matou tatalo, faamalolo lau afio, a ia matou iloa ma o matou talitonu, o oe lava o lo matou Atua. Faamanuia oe i le, le alu e lau talalelei, I lenei aso lo matou Atua e pei ona matou faamanatuina ai le soifua manumalo mai o lou alo i luga o le tugamau lo matou Atua, matou tatalo faafetai Tama. Faafetai ua matou manumalo ai. Faafetai ua matou maua ai le malologa. Faafetai ua matou maua ai le leleiga ma lau afio. A o le filemu foi ua e tuuina i o matou loto ma le loto gatasi i lo matou Tama. Ua e faatoilaloina ai le oti i lou mana lo matou Atua. Tatalo faamanuia lau afio i lenei aso ona o Iesu. Amene ma amene. God bless you. I love you all. Faamanuia le Atua. Fai sou taimi mo le Atua i lenei vaiaso. Ia, ona o le suafa o Iesu. Amene ma amene.